Ndimakuza kuti ife ndanyama tothamanga patawo. Ya. Tasintha makwacha, pano tili ma dollars. Wow, apapa ndunde zili bwino kwambiri. Iwe ndimakudalira. Shonse, koma ndiwagwira ntchito yabwino kwambiri, ndipo ndimaona ngati upanga zinthu mochedwa, koma ndiwapanga mwasanga. Zikomo kwambiri. Zikomo, adona. Komano dongosolo likhala motani? Oh ya, dongosolo lili motere: tituluka mdziko muno kupita ku dziko loyandikana nafe kumeko, kuti ukamba business ya mtengatenga. Business ili ikuoneka kuti tipindula nayo kwambiri, makamaka m'maiko ano a SADC komanso Nacala Corridor. Tikayambitsanso mabizinesi ena komweko. Tikatero tikapitanso dziko loyandikana nawo, tikayambitsa bizinesi za migodi. Koma pali kavuto pang'ono. Tikadutsa bwanji ndi ndalama zambirimbiri chonchi? Akatifunsa timafunso ambiri. Zamayendedwe ndapanga kale. Awa ndi mapu. Uku ndi umene tikasungize magalimoto athu. Chabwino. Anthu akumene kuku ndayankhulana nawo kale. Ndiye tikangoyenda pang'ono fika apa, tikakumana ndi anyamata a dziko linalo amene ati chakuboda, amene atiyendetse njira zachidule kolowera ku dziko kwinawo. Ndeno mayendedwenso akumeneko ndalongosola kale. Ah, titha kunyamuka. Ndati anyamata anodziwa kugwira bwino ntchito. Kwambiri. Gentlemen, anthu awa akuzembetsa ndalama komanso akuchita katangale. Bizinesi yodziwika imene mayiwo amachita ndikugulitsa kaunjika, koma taonani moyo umene amakhala, sizigwirizana mpang'ono pomwe ndi bizinesi imene amachita. Detective Chitedze, magalimoto amene akuyendera, kumene akukhala, sizigwirizana ndi imene amapezera. Zikuoneka kuti akutulukatuluka kunja kwa dziko lino, makamaka mayiko ayandikana nafe. Apa zikuonetsa kuti agula galimoto ya mtundu wa Benz kuchokera ku dziko yoyandikana nafe. Detective Mtendere, ine ndigwirizane nanu. Aguladi galimoto mtundu wa Benz, koma mukudziwa mtengo wake wa galimoto imene? 50 million kwacha. 50 million? Iya, ya Malawi. Anthu awa agwidwa, agwidwa ndithu. Choona chenicheni chidziwika. Ziona. Ndimaganiza kuti mulankhulane ndi bwana OC kapena abwana ako Anti-Motor Theft Department kuti alumizane ndi apolisi anzathu aku Interpol, afotokozere zakafukufuku amene tikupanga kwathu kuno zokhudza ndi anthu amene wawo. Inenso ndikugwirizana nazo. Gentlemen, zimenezo zichitika pompano. Apapa tituluke, tikafufuzebe zonse zimene tipeze, tidzigawane. Zikomo kwambiri, tiye tikagwire ntchito. Corruption affects us all as a whole in one way or the other. It endangers the sustainable development of every nation. In this program today, we would love to understand how the Southern Africa Development Community, SADC, is fighting corruption in the region. I am Chimwemwe Kujaliwa. Welcome to the program Kulondoloza. We would love to hear more from you with the topic that we have today. Go to our Facebook page, Instagram, Twitter, and YouTube, because we would love to hear more from you. Tikatsegula njanjeyi, kuyimanga kuti tilumikize anzathu aku Zambia, ndikuti katundu yemwe anzathu aku DRC amagwiritsa ntchito Walvis Bay kapena Durban kupanga export katundu awo, aona kuti aa, tsopano Nacala yatseguka mkufupi uku. Tindi Amalawi oti akutenga katundu mu Tanzania, South Africa, kuti koma amadusabe njira zamaduliro, sakudziwa kuti katundu amene anyamulayo sakuyenera kudulidwa msonkho, mwachitsanzo. We are working together. I'm sure one stop border shop will contribute to that. digitalization, where human interface is reduced. Muzitha kungotenga foni kumuimbira DG wa ku Zambia, iwetu kuno kwachitika chakuti kwa ngati ndalama zija zathera ku Lusaka, tatiyikireko one or two people to look out for that, a phone call. Infrastructure is the foundation of the economic development in any region. We're talking of Malawi and, of course, the Southern Africa Development Community, SADC. This is why through the regional integration, we are having the Nacala Development Project, which is there to help assist in the transport sector. In this story, let's understand how this development will help the economic growth in the region. Tikayika chidwi pa transport, tikuyika chidwi pa zitukuko zina zonse. Transport, tikati tamanga msewu, sichitukuko pachokha chino chili ndi phindu, koma anthu omwe akuyendamo akupita kuti, akukapanga chani, nthawi yomwe amagwiritsa ntchito aziyenda, zimene ndi zimabweretsa chitukuko. Nchifukwa chake machina amanena kuti ngati ukufuna kulemera msanga, manga msewu. It's a Chinese saying yomwe ali nayo, mwambi wa Chichina, amati ngati ufuna kulemera msanga, manga msewu, chifukwa msewuwo ndi omwe umatsegula china chilichonse. Nde mukayiona nkhani ya chitukuko cha msewu ngati chitukuko pachokha, mukhoza kulakwitsa nkumaona ngati kuti mwasiya zitukuko zina, pamene chitukuko cha msewu ndi chomwe chimatsegula zitukuko zina zonse kuti zikhale zotseguka. Mwachitsanzo, ndikupatseni chitsanzo, tikatsegula njanjeyi kuyimanga kuti tilumikize anzathu aku Zambia, ndekuti katundu yemwe anzathu aku DRC amagwiritsa ntchito Walvis Bay kapena Durban kupanga export katundu awo, aona kuti tsopano Nacala yatseguka nkufupi uku, kuchokera ku DRC adzidzera ku Zambia, kudutsa Malawi kupita ku Nacala. Pomwe katundu akudutsa Malawi, ifeyo ndi ndalama zimene zija zikulowa mthumba mwathu. Forex ija timayiona yovuta ija ikulowa mthumba mwathu. Timakhala ndi ma joint meetings. Mu last month yomweyo, mwezi watha omweyo, tinali ku Blantyre ndi anzathu aku Mozambique. One of the issues timakamba ndi ma joint meeting. Timakhala ndi ma meeting pafupi pafupi aku jene aku Zambia, Malawi ndi Mozambique. Kwa sababu timakhala ndi anthu ototo onsewo kukumana, kukambirana kuti tipanga bwanji, titukula bwanji ntchito za malonda, titukula bwanji ntchito za mayendedwe pansewu. So tili ndi ma structures, ma committees, kuyambira pa minister, ma ministers alipo, then ma PS, then ma director, tonsefe mpaka na technical committee kufika kuma. So timakhala ndi mina every quarter timakhala tikukambirana kuti zinthu zizikhala poyera, amenenso tizile zimene anthu akukumana nazo ku Mozambique, kunonso tiwauze zimene tikumana ma problems. We need to look at the full value chains to understand why is there corruption, and where is that corruption been born, so that we can have remedial measures to correct the cause or to eliminate the causes. So we are working together. I'm sure one stop border shop will contribute to that. Digitalization, where human interface is reduced, will also contribute to that, giving more transparency on what is happening in the system. But of course, law enforcement in both countries, so that we are tough on corruption in Mozambique and in Malawi. So we don't allow such attitude to prevail in our society. We undertake exemplary punishment to those who, I would say, they rob the opportunity. Corruption is the biggest thief of opportunity for our people. Kumbali yakatangale, kunena zoona, ndimafunika kuti dziko lina lonse likhale loyima palokha, lionetsetse kuti likumenya katangale mu dziko lakelo. Pamagwirizano yomwe imadutsa, imagwirizana maiko osiyanasiyana, zikhoza kutheka kuti mukamadutsa line yomweyo, for example Dar es Salaam corridor, kusanabwere mbuyomu, kusanabwere amalemu amagufuli, ku Tanzania port kunali katangale wandi kubweretsa galimoto yeniyeni, koma ndoti ukamabweretsa ndoti azulamo izi, azulamo izi, ukamatuluka anthu omwe azulawo akugulitsa panja. Anthu amaona ngati nzosatheka, koma atabwera president uja anapangisa kuti zinthu zisinthe, katangale achepeko. Koma corridor yomweyo ukamadutsa kufika mmalawi, malamulo aku Tanzania sangapange apply mmalawi. Muona kuti kuno anthu amayendako mofewa. Ndi nkhani ya katangale ndiyovuta kuyigwira. Ma corridors ngati amene wawo imafunika dziko lene lonse lione kuti lipanga bwanji palokha. Ngakhalebe zomwe timachita nkumbali ngati ya polisi, mtati mwina wagwidwa wina ngati akuthawira kwina, timatha kukhala ndi mlumikizano umene wa Interpol, kuti so ngakhale munthu ali ndi mlandu kwina akhoza kukayimbidwanso mlandu kwina kapena kuti atumizidwe, sangathawe. Of course, with our revenue authorities and police and custom also trying to streamline the processes so that everything is done in a transparent manner, everything on the table, nothing under the table. So, I mean, no corruption, because that's another big disease that harms trade and prosperity of our country. So we want to put systems to combat corruption. The existence of fake qualifications has defied the integrity and legitimacy of the education system. This has not only affected Malawi, but the SADC region as a whole. In this report, let's understand how the efforts being put together are helping to end this menace. Ma universities athu amene ali accredited by National Council for Higher Education, ndi requirement yomwe ili stipulated, tili ma standards, minimum standards anapanga define kuti mukufuna kuti university tiyipange register, tiyipange accredit, mukuyenera kukwanitsa izizi. So university yonse ngati Malawi munomo yomwe ili accredited inakwanitsa zimenezozo. And ndikhoza kupasani example, ngati pa Mzuzu University panopa sindikuonapo pamene pangapezekere mwayi woti munthu agule digiri chifukwa cha ndondomeko zimene zilipo. Munthu umayenera kuti, one, kulingana ndi qualification framework yathu, ukwanirise ma credit hours amene amapanga define an award of a degree, whether it's a first degree, master's degree, doctoral degree. Pali ma credit hours amene qualification framework yathu inapanga define, and zinthu zimene zija zimachokera pa academic department. So head of department amayenera kuti asatire zonse zija bwinobwino. Ndikamati kuti ndili ndi degree, ndili ndi master's degree, ine mwini wake ndizimva kukoma kuti ndili ndi master's degree, chifukwa ndayivutikira kukhala mkalasi. Anthu adziwa kuti munthu umene upite mkalasi ukaphunzire maphunziro onse, ndondomeko ikha ndi 21 subjects, ukaphunzire 21 subjects onse zija ndipo ukhoze. Kaya pali research program, which is research subject, uichite, upange research yako ndipo ukhoze, aphunzitsi achonge akupatse on merit. Osangopita pa university nkukagula degree imene jankheno atopatsa nkhera ndipatsa, sindingayinyadire kuti ndili ndi degree chifukwa ndayipeza mwachinyengo, sinayivutikire kukalowa mkalasi. Chomwecho ndipofunika kwambiri kunena kuti ifeyo mayiko amene tili mu SADC kuonjezera Malawi, tiye ndionetsetse kuti zimenezi sizikuchitika. Ana athu a sukulu akutsatira ndondomeko wa sukulu wonse bwinobwino mpaka akalandire mapepala awo, madigiri awo moyenerera kuti alandire, asalandire mwachinyengo. Munthu akagula digiri, kutanthauza kuti wapeza digiri wosatengera nzeru zimene ali nazo. Ndi chimozimozi kunena kuti wapeza digiri kugwiritsa ntchito katangale, ntchito zina, njira zina zimene zili zosavomerezeka. Izi zikutanthauza kunena kuti munthu amene ali ndi digiri sadayenere kukhala ndi digiri poyambirira. Ndi katangale ameneyo amene amuthandizira kuti akhale ndi digiri. China chimene chimachitika ndi chonena kuti zitha kuthekanso kuti amene wapeza digiri mwakatangale atha kutenga malo a munthu amene adapeza pepala lake kugwiritsa ntchito nzeru zake. Ndiye kuti uyuyu akupindula wosati kugwiritsa ntchito nzeru, koma akupindula kugwiritsa ntchito katangale. Anthu oterewo, chifukwa choti apeza mapepala wosasatira ndondomeko zimenezo zokhazikitsidwa, akayikidwa mu mpando sangayendese zinthu moyenerera. Mchitidwe umene ndi woyipa kwambiri, chifukwa kuti one, ukupangisa kuti anthu asatenge ngati maphunziro au kachenjede ndi ofunikira. Nanga si digiri ukhoza ngoyipeza digiri, sopano yamba kusanduka ngati kuti ndi yofunikira kuti tingotenga title, pomwe tayiwala kuti mkati mwa digiri mujamu muli ma skills, ma competences, knowledge imene munthu ayipanga acquire. Knowledge imene ndimene imafunikira kuti munthu uja akapange deliver ma services oyenerera. Ku industry kumene wapita, ku ntchito kumene wapita. Koma madigiri awo tikangoyamba kugula, anthu amakhala kuti alibe content. Nchifukwa chake tsopano muwapase ntchito yoti apange, ntchito imeneyi sangakwanise. Tayiwala mbali imeneyoyo. So ndi chinthu choti ngati Malawi, I think tingopanga safeguard kwambiri, chifukwa chitipangisa kuti olo ana athu akubwera m'mbuyomu, achinyamatawa, aitenge digiri ngati ndi chinthu chosafunikira. What needs to be done is that there must be, at this institution of education, there must be strict requirements of the standards that they need to meet. And there must be strict requirements of records that they need to keep, so that at any time when there are allegations of qualification forgeries or buying of qualifications and so on, it becomes easier for the anti-corruption agency officials to go to those institutions and verify whether such qualifications are genuine qualifications or they are fake qualifications. It goes to the institution. If all the institutions have got in place codes and conducts regulating what is expected from them, then corruption will be minimized. SADC member states agreed to remove all the bottlenecks that are there in trade. This is why there was an agreement about the SADC Protocol on Trade to make sure that member states are doing business freely in every area. However, it has been observed that this SADC Protocol on Trade can also be prone to corruption. Now, we would love to understand how this and other measures being put to place and efforts can be put in to make sure that it is not prone to corruption in the region while doing trade. Migwirizano imene pakati pa maiko a SADC, pano tikamba za AfCFTA, ndi yabwino, komano ifeyo ngati, of course, company Globes, komanso ngati Amalawi, dziko la Malawi, tikuona kuti titha kupindula, komano sitinga anzathu amene ali muchigawo ndi amene angapindule kwambiri, chifukwa migwirizano ya maiko kwenikweni makhala kuti nkhani ya export, right, trade, kuti muzitha kuti utulutse katundu wanu, azikugulani, muzipeze ma forex. Ndetu za economy masiku ano imaenderanso nkhani ya ma fundamentals, ma economic fundamentals, kuti pakhale exchange rate stability, pasamakhale kukwera ndi kutsika kwawo pafupi pafupi, kuti economy zithu itha kupanga predict kuti mmene tapanga izi tipita pakuti. Ndiye migwirizano iyi kwenikweni chino chenje kuti zimenezo zitheka, koma ifeyo kuti productivity yathu mu region muno, tipange compare maiko ya Zambia, Mozambique, South Africa, Egypt, maime talking at Africa, kamusati mwa muno, ili very low. Ntchito yathuyi, tikamaoda ma spares, kaya tigula magalimoto oti tigulitse, kaya oti tidziyendera, pali zaka zimene boma limafuna kuti tikagula galimoto ija kumayiko oyandikana nawo isapitirire 10 years, ikhale ndithu within 10 years. Ndiyo ikafika nayo kunokono amachita waive misonkho ena ndi ena, malinga ndi magwirizano amene maboma lathu linapanga ndi maboma ena. Komano challenge yaikulu imene timakhala ndi yakuti kuti tikagule galimoto ija, say ku South Africa, tikafika kumene kujako galimoto ija tikayipeza, kuti tikhale tipangize access yoti misonkho ija ipange waive, document imene kuti atipase South Africa, it takes nthawi yayitali, mwina 2 weeks, 3 weeks. Nde imagine uli South Africa, wagula galimoto, so you spend more ukudikirira kuti pepa lituluke kuti galimoto idzachite clear muno bwino kunopo. Chimodzimodzinso ma spares, pali ma spares ena oti ukakamagula in bulk amaperekanso ndithu ka allowance poti munthu achite waive bwino bwino. Koma challenge ndi yomwe ibe kuti pepa document ukhale nayo, it takes time. Even ukakhala ukufuna upangire document usanapite kuchako, a ministry athu kunokuona za malonda amachedwa kuti document ija akupatse. Vuto lalikulu ndi la kufalitsa uthenga la kuthekera kumene chigawo chakumwera cha SADC lili nalo, ndondomeko za SADC zimene mukunenazo. Tili ndi Amalawi oti akutenga katundu mu Tanzania, South Africa, kuti koma amadusabe njira zamaduliro. Sakudziwa kuti katundu amene anyamulayo sakuyenera kudulidwa msonkho, mwachitsanzo ngati ali opangidwa mu chigawo chakumwera konkuno. Koma ife kuti sakudziwitsidwa information imeneyi, ndi zimene amapanga zimenezo. Ngakhale ayike chi poster padedza, tinakakamiza mpaka na kunayikidwa chi poster. MRA anayika mitengo ya zinthu. Akamuona wa Revenue Authority, akangowauza kuti perekani mwakuti, chifukwa cha mantha Amalawi amaperekabe ndalama zija. Ndiye izi zikutipanga kuti ngati Amalawi tizipeza kuti tungokakamira mwathumo muno, katundu azichuluka wobwera wa maiko akunja, chifukwa choti anthu amaiko akunjawo aona kuti kuli msika ku Malawi, akukanika kupanga produce zawo, nditi abweresere tikazazisire misika yawo, azigula za ifeyo. So kuzayisa kumene kuchankona kuti ndoti ife tikuchita kupereka mwayi wa ntchito ku maiko amene katundu akubwera uja. It is very important that we get that kind of cooperation, because for us to investigate corruption or fraud or money laundering, we need to be able to identify those incidents via maybe bank statements where you follow contra accounts and you are able to track if there was any monies paid maybe to service providers or contractors or bidders in a particular maybe matter. So that collaboration and cooperation has been quite successful for us to prove most of the cases. Because for you to prosecute corruption or fraud, you need to have evidence in a form of those bank statement analysis. Cooperation kwambiri mukhale kale ndi mgwirizano umenewu onena kuti muzitha kungotenga foni kumuimbira DG wa ku Zambia: "Iwetu kuno kwachitika chakuti, kwa ngati ndalama zija zathera ku Lusaka, tatiyikireko one or two people to look out for that." A phone call, informal, zimenezi zimathandiza kwambiri kusana kuti tiyambe kulemba, zikafike uko, zilowe mu process, mu system, zimachedwa. So those informal cooperation, they are there. Integrity and professionalism are fundamentals in the fight against the corruption in the SADC region. I hope you've enjoyed the program today. Be there again next week, because we are bringing panelists who are going to be there to explain more on the issues that were raised today in our program, Kulondoloza. Thank you very much once again. But now, go to our Facebook page, Twitter, Instagram, and YouTube, because we would love to hear more from you. Until then, bye-bye. Tell us, as a region, what are you doing to combat the financial organized crimes? The anti-corruption agencies within the region need to have all the necessary laws in place. And these laws need to be largely harmonized to make sure that what is a crime in, for example, in Malawi, in terms of fighting organized crime, is also a crime in Namibia. From Zimbabwe, as a country, we have signed a memorandum of understandings or agreements with the different countries. We are here and we're talking about our success as the region, and we were saying that to be successful, you need to hold hands.